First question, I want to go back to the very beginning. Can you tell us when did you fall in love with filmmaking and who were some of your influences? 今回映画作りに関して、いつ映画に惚れたんでしょうか。でどういう影響を受けて映画作家になろうと思ったんでしょうか。私の父親が高校大学からちょっと就職するぐらいまで50年代60年代のポートランドオレゴン州ですけどもでずっとアメリカの家庭に入れられて一人育ってるんですよ。でその影響もあって、それで父親はもう本当当時の映画とか音楽とかの中でずっとほぼアメリカ人としてずっと育ってるんですけどもでベトナム戦争の時期になって日本に帰ってきていましてで僕が生まれてで僕はその父親の影響で西部劇とかアメリカ映画をずっと見さされていてですね、その影響でものすごい映画が好きになってで本当に自然に映画にずっと入り込んでいた人間だったんですけどもなので父親の影響が一番大きいですねそういう意味で言うと。で高校の時に、僕小説もすごい好きで、作家になりたいか絵が大好きだったので画家になりたいかにすごい悩んでたんですけども高校の時に本当に、真面目に何か進路を決めなきゃっていうのでその時ふと気づいて、映画と小説と絵を組み合わせることによって、映画を作ればどちらも果たせるんじゃないか僕の大好きなでそれまでで映画を作るっていう誰かが映画を作ってるっていう感覚があんまりなかったんですけど映画ってそうか作れるんだよなっていうか僕が作ればいいんじゃないかっていう感じがしてその時初めてそのアイデアにハッと気づいてですねでそれからずっと高校の頃からずっと映画を目指して、今がありますね。So one big influence is my father throughout high school and all the way through university as well. So just to go back a little bit, my father grew up in Oregon, Portland in the 50s and 60s. He actually lived in an American family, lived as an American back in that time. And so he grew up around music and film during his time in the US. Around the Vietnam War, that's when he went back to Japan. And so my father loved films, and therefore I grew up with that love that my father had, and in that way I think he's one of my biggest influences. So I had film all around me growing up. The other thing is that I've always loved literature as well as painting, and so I thought I wanted to be a writer or a painter. And around the time I was in high school, around the time when I had to sort of decide what kind of path to lead, I understood then, in order to combine my two passions, which is literature and painting, perhaps film is the answer to combining these two loves that I had. And up until then, I didn't really think about filmmakers or the fact that people are the ones who are making films. It was then that I realized, actually people make films, and therefore I can also do this myself. And so around the time I was in high school, I decided that I wanted to be a filmmaker. Next question. They say anime/manga is one of the hardest mediums to translate into live action. However, you were able to capture the story, look, and style of anime such as Gantz, I'm Not a Hero, and now Bleach. As a director, what do you think is the key element of nailing anime and translating that into live action, where we seem to be struggling over here in the States? アニメと漫画を原作にしてライブアクションにするっていうのは今までやっぱり難しいと思われてきたことだと思うんですけれどもガンツだったりアイマヒーローだったりも拝見させていただいているんですけれどもその中で佐藤監督はストーリーもルックスもスタイルも全部ちゃんと原作を元に作ってると思うんですね。そのアダプテーションが素晴らしいと思うんですがこのアニメや漫画を原作にしたものをちゃんとライブアクションにするためにすごい重要なものって何だと思いますか？一個は僕もそのアニメをそのままアニメを映画化にするっていうことが、もちろん専門ではないので日本の予算って非常に限られてるんですけどもその中でも、エンターテインメント作品を作りたいっていうことを思いで今一緒にプロデューサーたちとすでに
原作が知られているものをその映画化することによってその優れたエンターテインメント作品を、ある、日本の中ではちょっと大きく予算を作って、映画のお客さんに届けることができるんじゃないかっていうのでやってるんですけども、その時にやっぱり一つ今の質問でその何が重要かっていうことなんですけども、一個はやっぱりそのアニメーションというかその原作が持ってるコアのアイデアって何がすごく面白いと思われるのかっていうところを探り当てるのが一番やっぱり大事だと思っていて、その感覚は今は本当にファンになってしまうともう何もかも好きになってしまうと思うんですけど、一番最初にこう読み始めた時、その瞬間は絶対に頭から読んでるはずなんですよね。で、最初から読んでいて何かにすごくピンと惚れるものがあってだんだん引き込まれていってると思うんですけど、その何かにこうピンと惚れてしまうその瞬間みたいな、この、原作のコアなるアイデアっていうかきっかけみたいな、そういうものを脚本作りの時にすごく掘り当てるというか探り当てる作業っていうのがすごくあって、でやっぱりそこは変えちゃいけないところだと思うんですよね。そこはその一番コアになる原点みたいなものなので、僕も僕なりにそれはすごく探り当てて、自分がその作品に初めて接した時にこれ面白いなと思ったその瞬間みたいな、それがその、映画の中の大きな魅力になれるようにいつも中心に据えるようにしてます。で原作のやっぱり肝になる部分っていうビジュアル的なものだったりとか、あるいはストーリー的なものだったりとか、あるいは時にはキャラクターであったりとか、やっぱりどうしてもそこが好きになってしまう部分っていうところがあると思うんですけど、そういうポイントは絶対に落とさないようにしてるんですよ。でそこをむしろ落とさないばかりか映画流にというか実写の映画流にこう拡大していく、強調したりもしてますね。その原作にそれがなくてもあたかも原作にあるかのような感じにふりをしてその映画の中でそれを強調すらしてます。でもう一つはやっぱりこうコピーになってしまっては縮小再生産になってしまうのでそういうふうにならないようにもっとなんていうんですかね、映画を作り始めたらですね、脚本を書き始めたり映画を作り始めたら一回やっぱりこうピュアに映画作りにこう進むというか、どういうことかというと、そのオリジナルの展開をそこにもたらしても自分の中でいいって思うというかですね、なんていうかこうあんまりこう原作に縛られないっていう思いに一回なるっていうのも大事だったりするんですね。なんでかというと、何も知らない人がやっぱりその映画を頭から見て最後に行った時にやっぱり映画として面白くないといくら原作が大好きでもやっぱり飽きちゃうっていうか、その面白くないと思ってしまうってところがあるんで、やっぱりその映画として面白くするっていうためにはやはり原作そのままを完全にコピーしていくっていうふうに考えるんじゃなくて、その原作の展開がそうじゃなかったかもしれないけれども映画として面白くなれるように改良していく、映画として改良していくっていうふうになれるように、もう本当普通にこうオリジナルの映画を作るのと同じような感じで作るようにしてますね。So regarding anime and manga, there's the live action, and so you asked about the key moments. So one thing is that I myself am not necessarily a filmmaker that specializes in anime or manga into film. That's not necessarily my forte, but I am always working with a limited budget in Japan, and so in order to make a film, an entertaining film, I need to figure out how to make this budget. And so to work with a known material often allows me to get a bigger budget within the Japanese industry. And then to also reflect upon some of the key things that I try to remember, one thing is that
whether it's the animation or the manga, I try to figure out what the core ideas are within that original material and what it is that is thought to be interesting about the material. And I look for that, I search for that. Sometimes when you're a fan of a work, you just love everything about it. But I believe that when you first like something, there's always that first moment that draws you into liking that anime or manga or the original material. And that moment when you fall for it, that to me is very important, that moment and that core idea that you find there. So that's something I actively explore and try to seek and search. And once I do, I try not to change this in my adaptations. I myself look for this moment, so I myself explore my own self to see what that moment was that made me like a material, and I try to keep that to be an essential part of my adaptations. And regarding whether it's the visuals or the story or the character, I try to understand what it is about these things that are important to people within the original material. And I try not to drop those things away when I adapt. And moreover, as a filmmaker or a live action filmmaker, I oftentimes even enhance those points that I feel is important, and I enhance them in a cinematic way. I do find that I think just to copy something is a bad way of adapting. I don't want to just reproduce something and end up with a smaller scale final piece. And once I start making films, I also try to think of purely the filmmaking aspect of it as well. And to not be so bound and tied to the original, I think is also an important thing to keep in mind. First, you have to make sure that the film can stand on its own as a film, even without an original. And so I don't want to just copy the original, and that can sometimes lead to the fact so you really need the film to be interesting on its own and stand on its own as a film, and so in that sense it's almost as if I'm making my own original film. Exactly. You in this film you do double duty, you're a screenwriter and directing. So how do you decide with such source material as you just explained of what gets cut and where as a screenwriter do you put your own spin on the actual source material? 今回シナリオと監督両方やられてるっていうのなんですけれども、その書いたり演出したりの中で何をオリジナルからカットするってどうやって決めたんでしょうか、自分の中で。そうですね、実は、監督やってるんですけれども、もともとインディペンデント、そういうわけでインディペンデントの映画を監督するところから僕始めてるんですけど、その頃は自分で脚本書いてたんですね。で脚本だけの仕事もかなりやっておりまして、ゲームの脚本書いたりとかで、今最近は監督だけをやってるんですけれども、ただ日本で監督する場合やっぱりちょっと直したりとかするときにやっぱり自分でそのダイアログ書き直したりト書き、アクションシーンなんかほとんどト書きとか後で作り直すようなところがあるので脚本をなのでそのロケーションとかに合わせてなので脚本作業っていうのは実は今回クレジットされてますけどクレジットされてない場合も割と程度もありますけどやってることが多いんですね。で今回は、ワーナーブラザーズの規定によりある一定の脚本を書いてるっていうことが明確に今回あったんでクレジットされています。で確かに半分ぐらい実際には手を動かして書いてるんですけどもそれはやっぱりブリーチが非常に長い作品で今回はソウルソサイティに行く前を描いてるんですけどそれでもたくさんのエピソードがあってたくさんのバックボーンの設定があってでその世界観の設定もすごくあって、キャラクターもすごい多いしそれを100分ぐらいの作品に収めていくっていうのはもう非常に困難な話で最初はやっぱりいろんなエピソードがありすぎてしまって全くなかなか理解のできる作品理解するの難しい作品になっていたんですけどもそれをどんどん脚本家の人と整理していってで自分の手を動かして一本の見ているとあっという間に終わる作品にしようということですごく本当1年ぐらい時間かけて作ってるんですけども
で何をカットして何をカットをしなかったかどうチョイスするかっていうことなんですけど、やっぱりそのエピソードを見ながらこれカットしようこれカットするのやめようとかって考えるんじゃなくてですね、やっぱりこの映画がさっきのコア一番この作品のコアなるエモーションというか、あるいはそのアイデア魅力的な一番の部分は何かって考えた時に、この映画がどんな映画の形をしていたらいいのかっていうことをすごくまず空想するんですよね。それはこれブリーチって10年間続いてるその長いストーリーなんですけども、そうじゃなくてその最初の部分を今描いてる。でその最初の部分まででどういう気持ちでこの映画を見終わったらいいんだろうなっていうことをイメージするんですけど、その時にやっぱボーイズ・ミーツ・ガールの作品じゃないかなっていうふうにイメージして、その時にどういった感情になればいいのかなって思った時に、じゃあこんなストーリーになったらいいんじゃないかなっていう、なんていうか原作ではいろいろあってそうなるんですけど、そのいろいろあるっていうことを一回忘れてこんな映画になるといいなっていう、その映画そのもののシェイプを形をなんていうかイメージしたんですよね。でその時に必要となってくるエピソードと必要ないエピソードと、あるいはもしかしたら原作にないかもしれないけど映画として必要になってくるエピソードとっていうことが見えてきて、でそれを脚本にしていったっていう感じですかね。So as a screenwriter, as a director, I actually started off doing independent filmmaking, and that was my beginning. And back then, I wrote my own scripts. And I have done a lot of work as a scriptwriter in the past. I've also done game writing as well. But recently, I've been working mainly as a director. So regarding the action scenes, I try to change certain things depending on the location sometimes. And oftentimes sometimes I'm credited as a scriptwriter, but sometimes I'm not. But even if I'm not, I'm oftentimes have had a hand in the script process. But regarding the rules within Warner Brothers, I had been writing a certain amount of the script this time, therefore I had been credited as a screenwriter. And in fact, I have had a hand in at least half of the script that the movie is based on. And Bleach, as you know, is a very long series that has lasted for a long time. And in this film, I concentrated on the time before you get to Soul Society. But even within the original material, in order to even get there, there's this enormous world setting that you have to go through. There are many, many characters that people go through. And to then put this all into a 100-minute movie is an incredibly difficult task, and very hard to make sure that it still remains coherent. But I've joined forces with my scriptwriter and made sure that this one film you can watch and everything will just go blow through. But in order to get here, I had to work on the script for about a year. And regarding your question about how I decide what to cut, it's not necessarily that I would look at each episode and then decide this episode goes and this episode stays. That's not how I made my cutting decisions. Rather, I really thought about the core and what the core appeal of the film is, and thought about what should this film shape up to be like. And so Bleach, as you know, has been going on for 10 years. But in this film, I really concentrated on the beginning part. And when I thought about the beginning part, I felt that this film should have the boy meets girl element to it. And that was the emotion that I wanted to really portray here. And in the original, a lot of things happen in order to get to this point. But I tried to concentrate on the emotion and decided, okay, what is necessary to achieve that? And so then through that, by having that end goal, I decided what episodes was necessary and what episodes were not. Sometimes I even included episodes that weren't necessarily in the original in order to achieve that. Okay, and final question will be, if there is any other anime or manga that you personally are a fan of that you would like to adapt into live action, what will it be? And can you tell us a little bit about your next project? 他の漫画で今度原作としてアダプトしたいなと思ってる作品はあるんでしょうか。そしたらそれは何ですか。で次回作がもう決まっていたら教えていただけますでしょうか。
ですね、次回作は決まってるんですけども、ちょっとタイトルが言えないだけで、今ちょうど撮影して、編集中のものもありますね。来年公開なので、ちょっとタイトルが言えないんですけども、はい、あります。My next work is already decided. Unfortunately, I can't reveal the title. In fact, I've already shot one and I'm in the process of editing, and it's coming out next year, but I still cannot reveal what で何かやりたい漫画ないですかっていうことなんですけど、いつもそうなんですけど、このタイトルをやりたいって思うよりも、こういう映画を作りたいっていうのが先にいつもあって、それにまさに今フィットする作品がプロジェクトとしてあって、それをじゃあやろうっていう感じでいくのがいつもの展開というかなので、なんか今この原作をやりたいって進んでるってわけではないんですけども、こういう現代を舞台にした侍映画みたいなものがやりたかったんで、そのブリーチっていうのは割とそういう観点から僕は取り組んでるところがあるんですけど、そういう感覚で言うとまだ取り組んでいないものっていうのがあって、それは一番例えばというと宇宙を舞台にした完全に宇宙を舞台にしたものっていうのはまだ僕昔ちょっと低予算映画でやったことあるんですけど、完全に今現代でいろいろ経験を経て真面目にやろうと思っている部分としてはまだやったことないので、その宇宙を舞台にした作品っていうのはちょっとやりたいなと思ってちょっと考えてますね。はい。So it's always the case with me, but rather than thinking that this is the kind of original material that I want to adapt, my thinking is usually that I have these ideas of what kinds of film I want to make next, and then it's about finding the source material, the original material that would fit what kind of film I actually want to make. And so in speaking in those terms, there are certain things that I haven't done. One thing is that Bleach is a contemporary sword action film set in contemporary times, and that's something that I had wanted to do, and so Bleach fit that idea. But in terms of something I haven't done yet, I've wanted to make a film that's all set in space. I have attempted at this at a smaller scale with a very smaller budget, but now that I've had more experience, I really want to try to make a movie that's all set in space. Oh, perfect. That would be great. 素晴らしい映画になるでしょう。ありがとうございます。Thank you very much. Thank you. ありがとうございました。